Aimaka oshi aelong inkuapi naishoo irmaasai inkarn. Neidimayu naa ninche otii taata kake ore nkumok naa mee ninche otii. Neidimayu apa neitu ining neidimayu netoning'o. Naa ina paanyakua siiyie pee kiimaki tendorropo oleng inkuapi ormaasai natii apa nedung'oki inkarn neitoki aidurra aapuo ailany aing'ataa ina kop apa. Ore tenkitanyanyukoto naa Nakuru. Ore Nakuru naa iltung'anak apa otalaikinote aiputa amu ejo apa irmaasai liopeny Nakuro. Ejo apa irmaasai liopeny Nakuro. Neetae naa apa enkarna original naji Keruesh. Ore Lake Nakuru nejo apa irmaasai liopeny amu enenye taa apa enoormaasai apa ena kop pookin kejo Keruesh. Ore enaiposha naa ninye taata eji Naivasha naa ejo naa apa irmaasai enaiposha. Iyiololo pookin Lake Naivasha ejo irmaasai enaiposha. Amu ore enaiposha toormaasai naa enkare pookin nasoto sapuk. Oceans, lakes ninche ejo irmaasai enaiposha. Ore naa ena aiposha aa ninye eji taata Naivasha naa kejo apa irmaasai ina kop pookin Morintat. Eidimayu neitu aikata iyiolou kake kaata osiligi ajo itayiolo taata. Itayiolo Nakuru ajo ejo apa irmaasai Nakuro nejo Keruesh, nitayiolo enaiposha ajo ejo naa apa lopeny enaiposha nejo ina kop pookin Morintat. Amaa naa tenaa igira aing'or tenakata tenaa ena enkiterunoto ino, ronya subscribe mincho king'uari. Paa ore aitoki alotu, naitoki ayaki kulie baa ng'ejuko tendorropo oleng naidimayu niyiolo neidimayu nimiyiolo. Ashe oleng kimayiani.